ddyddiadur. Diolch byth amdanat. Weithiau mae'n amlwg taw dim ond ti sydd yma i mi. Dim ond ti sy'n gwybod fy mridwydio ni, fy ngobeithio ni, fy ofna i. Dim ond ti sy'n gwrando arna i, mi beidio dweud dim. Dim ond ti allai ymddiried ynddo. Dim ond fi allai ymddiried ynddo. Anwyldyddiadur, a wneud i gadw'n cyfrinachau. Anwyldyddiadur, dyma'n stori i. Fy enw i yw M. Iawn dy bantos, cyn bod chi'n gadael, dwi am osod gwaith cartrau digon syml. Mae'n y fideo ar eich stream, gwyliwch chi, gwnewch nodiadau, a thrafodwn ni gwrs nesaf. Mae hi'n gofyn os oes yna gapsiynau. Dwi ddim yn siŵr, ond credu fod o sgrifed ohono yn y comments. Darllen, ond syr, wedys ti taw fideo oedd e? Dwi'n mynd i wylio a darllen. Just dweud oedden ni bod gapsiynau ar gael. So, syr, fi'n confused. Ni'n goffa watcho'r fideo neu darllen y fideo? Syr, allai jyst darllen y dden, mae'n haws. Allwch chi fy nghlywed. Gwrandewch. Nid a'ch clistiau, ond gyda'ch llygaid. Edrychwch ar fy nwylo, ar fy ngwyneb, arna i, jyst am enaid. Allwch chi fy nghlywed. Ceisiwch fod yn agored. Gwrandewch ar fy nwylo myd, sy'n fyd o wahaniaeth i chi. Edrychwch ar fy ngwen, ar fy wep, ar fy nghri. Allwch chi fy nghlywed. Ceisiwch ail ystyried. Allwch chi fy nghlywed. Gwrandewch. Allwch chi fy nghlywed. Ceisiwch. Ond dwi ddim yn iawn Saran, yn cloi hunan yn ei ystafell wely o fore gwyn tan nos. Mae'n cael pawb allan. A ti'n beio fi am hynna, neu beio hi? Sa'n baio neb. Fi jyst yn dweud. Mae angen i rhywbeth newid. Rhywbeth hir neu rhywun? Dim na bywydes i. Na, ddim eisiau ti weid dim i wneud sens i fi. Mae'n ddrwg gen i. Dwi'n mynd deall. I bob athro. I bob ffrind. I bob un ohonoch. Mae'n ddrwg gen i. Wyt ti'n fodlon ysgrifennu'r frawddeg i mi? I bob un sy'n tu ôl y tils. I bob un sy'n syrfio. I bob un ohonoch. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Fy enw i yw. Mae'n ddrwg gen i.